Ok, nyob zoo cov kwv tij, nyob zoo cov phooj ywg uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, nyob teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas, Fab Kis, Canada, Australia, teb chaws tshuav ntau lub teb chaws muaj peb cov Hmoob nyob es kuv teev tsis txog na, caw nej sawv daws tib si na. Ua tsaug rau ib tug kwv tij koj nyuam qhuav sau ntawv tuaj rau kuv tsis tau muaj ib ob hnub no, koj tias koj nyob Fab Kis teb, koj twb caum kuv lawm, koj nyuam qhuav pom kuv, koj nyuam qhuav tuaj caum kuv. Ua tsaug uas koj tseem nyiam kuv txoj kev tham thiab. Ho muaj ib tug nyob, yog cov kwv tij Hmoob nyob sab Nyab Laj teb los nws kuj sau ntawv tias nws nyob Nyab Laj teb, ua tsaug thiab na. Ua tsaug rau nej sawv daws txoj kev txhawb nqa kuv. Kuv tshooj no no ces usually kuv tsis tham xov xwm na. Kuv xav mus tshawb tej yam uas kom kuv tham muaj qab hau rau nej. Yog thaum kuv tham keeb kwm ua cob fab los kuv kuj tham li ntawd, tab sis noj caj qhov no ces kuv yuav mus nrhiav cov uas tham mus tej yam ua kev rau peb xav, ua kev rau peb kawm. Ces hnub no ces kuv yuav los tham ib zaj hais txog peb Hmoob cov pov khoom uas peb tias koj muaj pov khoom mas lawv tua tsis raug. Kuv coj zaj no coj los tham rau peb mloog na. Ces ua ntej peb yuav nkag mus lub ntsiab lus na, peb tuaj rau lub teb chaws Amelikas no tau 50 xyoo, loj kho 50 xyoo nyob rau lub teb chaws Amelikas no lawm. Twb dhau 50 xyoo los, thaum lub 5 hlis ne yom, ces tam sim no twb dhau los tau li 5 hlis lawm thiab, 5 hlis 6 hlis lawm. Ces yog li ntawd kuv nco txog lub teb chaws Looj Ceeb. Thaum ub kuv nyob lub teb chaws Looj Ceeb ces kuv noog noog lawv tshuab tshuab ib zaj ke ces kuv qog tau lawm. Kuv tsis paub tias nws tshuab li cas tab sis kuv, xyov nws hais li cas tab sis kuv qog tau lub suab ces kuv cia li tshuab tau thiab. Ces xyov puas yog li ntawd na. Tab sis hnub no kuv yuav muab tshuab rau nej cov niam cov txiv mloog. Cov nej nyob teb chaws Nplog es nej hnov zaj no nrov no ces thaum nej hnov kuv tshuab ces nej nco txog lub teb chaws Looj Ceeb na. Zaj no tom qab no kuv saib Nplog cov video no yog zaj ke no yog zaj lawv tshuab tos huab tais, tos nom xwb na. Los yog lawv dawm xa nam lawv tshuab na. Nplog tshuab li ntawd tab sis nyob Looj Ceeb mas lawv tshuab na. Ces hnub no kuv yuav muab zaj no tshuab rau nej mloog. Xyov yog los tsis yog tab sis kuv qog lub suab ces kuv cia li lam muab tshuab rau nej mloog na. Ok, thaum ub mas kuv yog me nyuam yaus na, ces kuv pom lawv cov tuaj tshuab tshuab, qhia lawv tshuab ke nyob ntawm Looj Ceeb na, ces lawv pab uas qhia tshuab ke rau nyob kiag ntawm txoj kev kuv mus kawm ntawv na. Ces kuv mus ces lawv tshuab zaj no ntag, ces kuv mus mloog ces kuv cia li qog tau lawm. Lawv tshuab mas yog lawv tshuab lub ke ntev ntev na. Tab sis kuv tsis muaj lub ntawd ces kuv xuas lub raj no los tshuab no cas muaj tsis khwm thiab na. Ces kuv cia li tshuab na, lub raj no kuv keej heev na yog na. Tab sis tam sim no laus lawm thiab zoo li pa tsis txaus lawm, ces kuv tshuab muaj ntsis tu ncua na, yog li yus cov laus yus cov pa tsis txaus na, ces nws nrov muaj ntsis plam na. Yog tau rab kom luv zog no, rab me zog no thiaj kuv tshuab tau zoo tshaj no. Ub, rab no kuv keej os, kuv xav tshuab hais kwv txhiaj tub tau rab no, thiab kuv tshuab hu cov nkauj Hmoob nkauj Nplog mev tas tas os. Tab sis zaum no kuv qog tsis tau cov nkauj Nplog ces los mus tshuab tsis laib thiab ne. Nej xav kuv tshuab ntuj no tuaj lawm los kuv keej os. Tab sis zaum no peb muaj cov keyboard lawm no ces nws tseem thab xab maim tshaj rab no lawm na. Ces yog no ces kuv xav tias kuv muab rab no coj los tshuab ces cas nej play ncauj rau kuv no ces kuv thiaj tsis tshuab xwb. Xab maim peb nyob Nplog teb, lub no kuv keej tshuab lawm. Qhov hluas nkauj nyiam kuv mas raj ncas tshuab nplooj kuv tsis txawj li os. Tab sis hais txog rab no kuv keej os cov yawg. Ok, rab no lus Hmoob hu ua qeej Fab Kis. Ua li ntawd yog, ces peb nkag kiag mus rau lub ntsiab lus tias ua li Hmoob cov pob khoom, puas khoom li ntawd tiag tiag. Tej yam no, tej yam no mas kuv mus tshawb cov keeb kwm los yog cov sab sij huam zoo li no coj los tham qog rau peb cov niam cov txiv na. Es nej tus twg ntseeg los nkaus hej, kuv tsis txwv tsis txiav nej txoj kev ntseeg na. Koj ntseeg li cas los nyob ntawm koj xwb. Tab sis kuv tsuas coj los tham rau peb cov niam txiv sawv daws mloog, peb phaum hluas no na. Kuv lam peb tias peb phaum hluas no kuv twb tsis laus lawm, a mees kuv twb tsis hluas lawm, kuv laus os. Nej puas xav paub kuv muaj pes tsawg xyoo a? 62 xyoo li. Tab sis mas hais txog Hmoob tej pov khoom kuv tsis ntseeg. Hmoob tej pov khoom tej xob tau pob zeb xob tau tooj. Kuv tsis ntseeg na, qhia li ntawd rau nej. Xos lais peb cov niam cov txiv uas peb cov qub tub rog, nais phoo Pov cov qub tub rog na, kuv hnov nej muab nej tej keeb kwm rau cov qub tub YouTube no tham tham ua ntu zus tab sis mas tsis tau hnov muaj cov tham tias nej muaj pov khoom no. Tab sis peb cov niam cov txiv uas yog tog sab laug mas lawv muab lawv cov keeb kwm rau cov tub YouTube tham mas lawv hais tias kuv li se tos kuv ho tseem muaj txoj sia niaj hnub no kuv muab kuv caj dab neeg no coj los tham rau nej mloog se kuv muaj pov khoom lawm. Puas khoom tiag mas cov kwv tij? Puas khoom tiag mas? Nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam yuav ua tau li ntawd, qhia li rau nej. Tham li no ces yog tham los mus txog rau qhov tias tso dab kom neeg tuag na. Niaj hnub no peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no tseem ntseeg. Cov ntseeg loj loj mas yog cov nyob Nplog teb thiab Nyab Laj teb mas ua lawv ntseeg, lawv ntseeg, lawv tseem ntshai. Tab sis hu peb cov Hmoob Meskas no ntseeg thiab tsawg zog lawm. Los kiag los rau peb phaum no, thaum kuv tuaj Nplog teb tuaj kuv twb muaj kaum, thaum nais phoo Pov tawm teb chaws kuv muaj 13 xyoos na. Ho thaum uas kuv khiav kiag tuaj Thaib teb ces thaum ntawd kuv twb muaj 19 xyoo los as, 18 xyoo na. Tab sis txij kiag kuv tuaj teb chaws no ces nyob Nplog teb kuv twb kawm sab khu nyob Nplog teb os na. Ces thaum koj kawm ntawv mus qib siab ces koj pom, koj lub qhov muag no pom lub ntiaj teb no txoj kev vam meej na. Ces tuaj lub teb chaws no los kuv kuj tuaj kawm ntawv teb chaws Amelikas no thiab os. Kuv tsis yog cov tuaj kawm out of school na. Ces yog li ntawd ces thaum kuv lub qhov muag no pom lub ntiaj teb no txoj kev vam meej ces hais txog Hmoob cov pov khoom thiab Hmoob cov ua khawv koob txuas txha foob ntshav no ces cov no ces kuv tsis ntseeg lawm na. Qhia los rau nej, nej yuav teb li cas los nej mam teb, ib ntsis nej mam teb nej ntiag tug tuaj. Kuv li ces kuv twb muab teb rau nej tias nyob rau ntawm kuv, kuv tsis ntseeg. Tau peb ua lub neej poob qab los tau ib phav xyoo los peb caum tsis cuag cov teb chaws vam meej, vim rau qhov peb txoj kev ntseeg txawv dhau lawm. Peb tsis ntseeg tus thaj maum lawm, peb tsis ntseeg yam neeg ntiaj teb ob txhais tais ua es koj qhov muag pom koj ntsia ntsoov na. Ua cas peb thiaj tsis mus ntseeg cov no na? Peb mus ntseeg yam peb lub qhov muag tsis pom na. Ces peb ua neej poob qab mas vim peb txoj kev ntseeg txawv dhau. Yog yuav hais li tam sim no cov Hmoob laus hais nyob Nplog teb mas lawv cov me nyuam yaus kov kov cov xov tooj no peb muaj no na. Cov laus tseem cem tias lub ntawd ko dab xwb kom txhob kov kov cas raug tus dab ko na. Peb Hmoob mas tos peb tsis vam meej mas vim peb ntseeg li ntawd ne. Cov laus yeej tsis kheev pom tias cov xov tooj no yuav ua tau es koj tham lus no ntawd es pom tus duab nyob ntawd hais lus ntawd, zoo li tam sim no kuv tham rau nej na. Ces thaum cov laus pom li no cov laus tsis muaj kev kawm ces cov laus thiaj tias yog dab thiaj ua tau li no xwb. Ces tam sim no peb cov hluas los tseem muaj ib co ntseeg li ntawd lawm thiab lauj. Es nej puas xav tias lub xov tooj no yog dab ua los yog neeg ua mas? Hnub no kuv yuav muab kuv txoj kev xav coj los tham qhia rau nej cov niam cov txiv na, cov kwv cov tij na. Nej mam coj kuv cov lus no coj mus xav coj mus kawm os. Kuv tsis thuam nej li ho. Tab sis kuv muab kuv txoj kev xav coj los piav rau nej tias kuv tus kheej mas yog kuv xav li ntawd lawm no. Kuv tsis ntseeg li ntawd lawm. Ok. Nej xav kom tom ntej no peb Hmoob vam meej peb Hmoob mus txog ntawd na, es peb txawj ua cov xov tooj no na. Peb ua tau cov xov tooj no ces peb keej heev, tsis tas yuav ua lub nyuag hoom ya los. Yog peb ua tau cov xov tooj no ces peb keej heev li os. Nej xav kom peb txawj tso dab na, yooj yim rau nej kawm os. Nej xav txawj tso dab nej mus kawm ua lub drone uas ya tam sim no Ukraine tso ya mus tua Russia na, lub ntawd ces yog tso dab los mas. Cov teb chaws ntiaj teb lawv keej tshaj Hmoob lawm na. Tab sis lawv tso dab no ces lawv tsis ua li Hmoob hais, yus xav li cas ces yus cia tias ua no mus lawv tuag. Lawv tsis li ntawd na. Lawv tso lub drone nyob tom no control xwb nws ya mus tua tod ne. Tso dab no. Tam sim no kuv xav kom peb cov Hmoob no cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tig los muab tej yam no coj los ua kev kawm rau peb. Peb xav tej no, peb tej tub tej ntxhais tam sim no luag muaj technology luag kawm mus rau yam no xwb na. Es nej xav tias nej qhia tias Hmoob txawj tso dab no nej cov hluas yuav ntseeg no. Cov Hmoob Nplog ntseeg na, cov Hmoob Nyab Laj ntseeg na, cov Hmoob Thaib ntseeg na. Ho cov me nyuam Hmoob Amelikas ne nej txhob tham li no rau lawv os. Muaj ntau zaus kuv lam tham tso dag rau kuv cov me nyuam xwb lawv twb tias, Daddy, xav tias ntshe yuav coj koj mus ntsib tus thaj maum puas hlwb. Yuav tsum coj koj mus kho, tej zaum koj cov hlwb tsis zoo lawm koj thiaj hais li ko. Thov txim rau kuv cov niam cov txiv Hmoob Amelikas na. Kuv ntseeg tias nyob hauv lub teb chaws Amelikas no tseem muaj qee. Ua ntej kuv nkag mus rau lub ntsiab lus kuv tham ib qho txog hais txog qhov tso dab na. Kuv tsis xav hais lub npe thiab kuv tsis xav tham dab tsi li na, tsis xav muaj pas has xwb na. Es txhua txhua yam nej neeg dab neeg kuv tham no mas kuv thiaj tsis kam hais li cov npe rau nej xwb na. Es nej xav tias yog kuv txua no. Tej dab neeg tso dab no kuv, yus neeg tham rau kuv ua ntu zus os. Tab sis kuv tsis xav muab qhia tus neeg ntawd kiag rau nej na. Nej puas nco qab kuv twb tham ib zaug rau hauv YouTube no los sub ne? Yog kuv tsis tau tham no ces twb yog thawj zaug na, kuv nco qab kuv tham lawm sub os. Yog kuv tsis tau tham no ces kuv muab rau lwm tus phooj ywg tham lawm na. Kuv muaj ib tug uncle na, hais li no xwb. Nyob rau California na, nws qhia kuv, ob peb xyoos tas los no nws qhia kuv na. Nws tias, ywg, peb niag tub ntawd nkawd niam txiv sib nrauj, nkawd muaj tsib tug me nyuam ces sib nrauj ces niag tub raug them child support hnyav hnyav, niag tub them tsis tau. Niag tub ntiav tau ib tug Hmoob txawj tso dab tuaj pem Xeev Phaus tuaj. Nws tsis hais kuv tias them pes tsawg na, tab sis nws nrhiav tau ib tug Hmoob txawj txawj tso dab nyob Xeev Phaus tuaj no. Ces yog ntawd tus kwv tij no yuav pib nyoob hoom mus tos nws tuaj tib si no. Ces nws tuaj tso dab, tus nyab tuag ces tsib tug me nyuam nws thiaj tau rov qab na, ces nws thiaj tsis tau them child support no. Nej paub tias yog cas nws thiaj ntiav lawv tso dab rau kom tus poj niam tuag, rau qhov nkawd sib nrauj lawm ne, ces nws raug them child support ne. Ces Hmoob hais tias Hmoob txawj tso dab no ces tus ntawd thiaj nrhiav tau ib tug Hmoob tso dab nyob Xeev Phaus no ne. Tam sim no cov Hmoob txawj tso dab ces nyob Xeev Phaus no los mas, raws li kuv lub pob ntseg no hnov na, thiab tus kwv tij no qhia kuv na. Nws tuaj ua dab tau peb hmos plaub hmos tus nyab tsis tuag li. Ces nws cia li hais rau tus kwv tij ne tias, Yog tub, xyov teb chaws no muaj fais fab lawm yog cas tsis noj lus li as. Ua tas mloog mloog los nyab nyob nyab li, ua tas mloog mloog los nyab nyob nyab li. Kuv saib kuv tuaj ntev thiab ces koj them pib nyuj no kuv rov qab mus xij kav liam lawm, kuv tsis yuav koj qhov nyiaj. Npaum li no los nej tseem ntseeg thiab. Kwv tij Hmoob, thov lauj. Kuv twb kheev tham rau nej hais tias yog peb Hmoob txawj tso dab li no tiag tiag na, tus txawj tso dab no mas tseem nrov tshaj tus ntxhais uas tau ua me yawm nyob pem Xeev Phaus lawm, thiab tseem nrov tshaj Xus Li Nas uas mus sib tw, nim no champion, world champion na, nws yeej qhov tis Las Kas na, nrov tshaj tej no, nrov tshaj tus nav npis na. Yog peb Hmoob txawj tso dab li no tiag tiag mas nrov tshaj plaws li os. Lub ntiaj teb no lav paub peb Hmoob ces nej cov txawj tso dab tawm los xwb mos. Tawm los qhia li kuv ntag mas, tus li cav ko ces yog kuv ntag los mas. Koj txhob ntshai tias cas koj qhia tias koj txawj tso dab ne los yog muab koj tua na. Koj mus xeeb nws kiag rau cov nab thib tias kuv yog tus txawj tso dab ntag, es kuv ua tau dab rau neeg tuag. Ub, lawv ceev koj zoo tas tas, yog koj ntshai cas lawv tua koj no ces qhia rau kuv na. Kuv mam coj koj mus xeeb nws kiag tua cov nom tswv qib siab kom lawv ceev koj zoo na. Yog koj yog ib tug txawj tso dab tiag tiag ntshai qhia lwm tus qhia kuv, kuv mam coj koj moj tua rau ib tug cov nom tswv qib siab kom lawv has xam koj zoo. Peb Hmoob yuav muaj teb muaj chaw ces yog tus txawj tso dab no tawm los qhia nws tus kheej tias yog kuv lawm. Thaum ntawd ces peb muaj teb chaws tiag yog. Es nej pheej xav tias kuv tham no ces kuv tham tas loov no. Las na, kuv xav kom peb Hmoob cov txuj ci coj los qhia neeg ntiaj teb na kom lawv paub tias peb Hmoob cov technology mas zoo tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib haiv neeg ua tau li peb Hmoob na. Dhau qhov ntawd mus, tham txog qhov hais tias nej tias nej ntshai Nplog thiab Pub Thawj txawj tso dab, nej ntshai li ntawd lauj puas yog? Tab sis Nplog thiab Pub Thawj ho ntshai nej thiab. Lawv tham rau kuv mas lawv tseem ntshai, Nplog thiab Pub Thawj tseem ntshai Hmoob tshaj li Hmoob ntshai Nplog thiab Pub Thawj. Hais qhov txawj tso dab no Nplog thiab Pub Thawj mas ntseeg tias Hmoob txawj tso no. Rau qhov nej tias Nplog txawj tso dab thiab Pub Thawj txawj tso dab ces nej tsis pom lawv ua dab li os. Ho tos lawv ntshai peb Hmoob no mas lawv pom peb Hmoob ua neeb kaw hlau, ho muab ob rab riam coj los thib thej thib thej thib thej no coj mus txhos li no. Ces qhov ntawd ces lawv tias ua dab no ces lawv ntshai Hmoob tshaj ho. Es yog li nej ho nej ntshai Nplog thiab Pub Thawj, es Pub Thawj ho ntshai Hmoob thiab ne, leej twg yog cov txawj tso dab tiag mas? Hnub no kuv muab zaj no coj los tham rau peb sawv daws ua kev kawm na. Nej txhob chim os cov niam cov txiv ne, yog nej phaum uas laus zog kuv lawm ces nej yuav chim los tsis zoo ntawm nej xav. Tab sis kuv xav tias phaum hluas na, yog cov me nyuam Hmoob Amelikas tias tej zaum lawv tuaj kuv tog tag nrho li na. Ho yog cov nyob sab ntuj ub no mas nej tsis tuaj kuv tog li os. Nej ntseeg tias muaj li xwb xwb li ntag. Yog peb Hmoob muaj cov txawj tso dab li na, hauj lwm los txog tias yawg, nej tseem tos kom txog thaum twg Hmoob mam li nqis tes ua dab mus tom neeg na. Hauj lwm los txog lawm tiag. Tsuag tsuag, cas nej thiab peb tsis pom Hmoob lub teb chaws lawm os. Ua li ntawd na, xav tias tsis muaj no los sawv daws txhob cuab cuab tshuaj thiab, muaj li cas peb tham li ntawd xwb. Nej puas paub hais tias yog tus neeg tsis paub ces nej tham li ko ces lawv ntshai nej na. Ho cov paub no ces lawv xav luag xwb na. Nyob rau kuv tus kheej na, yog nej tham ko ces kuv tias yog no tsis tshua tes loib lawm. Hais ib yam kuv cov me nyuam hais kuv xwb mog, yog no tsum coj mus ntsib cov thaj maum kho hlwb lawm, coj nws puas hlwb lawm. Ok, qhov no ces kuv muab tham, kuv tham rau peb ua kev tauv pem xwb cov kwv tij, nej txhob tu siab txhob chim rau kuv na. Tham rau peb ua kev kawm kev xav xwb. Tam sim no peb nkag mus rau lub ntsiab lus tias Hmoob cov pov khoo puas khoo li Hmoob hais tiag tiag. Kuv twb tham nto zog txog Xab Tos Tooj Xab Tos Pob Zeb os. Ces hnub no ces kuv tham tias Pov Khoom xwb. Pov Khoom no mas nws muaj kaus npua teb foob qab lauj, nim no kaus hniav phim nyas vais lauj, kaus hniav zaj lauj. Tab sis los nyob ntawm lawv muaj li no ces lawv nqa ces lawv tias Pov Khoom, cov no mas neeg tua tsis tau. Peb cov tub rog Vaj Pov uas muaj cov keeb kwm los cov tuaj YouTube tham tham mas zoo li kuv tsis tau hnov Vaj Leej Twg qhia tias kuv muaj Pov Khoom es kuv thiaj tsis tuag. Tab sis cov kwv tij neej tsa nyob tog sab laug mas cov tub YouTube tham ntau tus mas kuv hnov tham lawm. Kuv qhov kuv tsis tuag hnub no kuv muab kuv zaj keeb kwm no tuaj tham rau nej sawv daws mloog mas yog vim kuv muaj Pov Khoom. Puas muaj li ntawd tas tiag mas kwv tij? Koj yog ib tug lucky one xwb na, Meskas hais tias koj yog ib tug lucky one xwb os. Koj yog ib tug neeg muaj moo tsis ncaj koj xwb na. Es koj txawm tsis ntseeg tias koj muaj yam khoom ne thiaj tua tsis raug koj no. Tau peb Hmoob ua neej poob qab lawm ib phav xyoo lub ntiaj teb no vim peb ntseeg txawv tshaj plaws. Peb ntseeg li ntawd ne. Ces tsawg tiam los yog peb ntseeg li no ces peb yuav lub neej poob qab tas li os. Peb tsis ntseeg tias txhua txhua yam lub ntiaj teb no yog neeg ntiaj teb ua no. Peb ntseeg tias muaj tus dab. Ces txhua txhua yam no ces peb hais tias yog dab no xwb ces yog no ces peb ua neej thiaj poob qab. Tam sim no cov tub txawj tub ntse cov doctor los yog nyob teb chaws Amelikas no, nej txhob mus tham cov ko rau lawv. Kuv twb tsis yog doctor los yog kuv twb tsis ntseeg li ntawd lawm. Es nej tseem tham rau cov doctor los yog thiab ces lawv luag nej xwb os. Ces hnub no kuv yuav muab zaj no coj tham rau peb ua kev kawm na. Sawv daws mloog tas txhob ntshav siab os. Yog koj ntshav siab ces kuv ntseeg tias koj yeej ntseeg li ntawd lawm, koj ntshav tiag siab no. Es kuv xav mus tshawb tej yam no coj los tham qhia rau peb ne. Tam sim no peb yuav mus kiag rau lub ntsiab lus hais tias Hmoob cov Pov Khoom puas leej. Kuv yuav muab kuv tus phooj ywg nws txiv zaj coj los tham rau peb mloog na. Nws txiv no ces kuv tsis kam qhia lub npe thiab, nws txiv kuj tso lub ntiaj teb tseg lawm, ho kuv tus phooj ywg los kuj tso lub ntiaj teb no tseg lawm thiab. Tab sis kuv tsis kam qhia npe na, kuv qiv nws zaj sab sij huam no coj los tham rau peb mloog xwb os. Kuv yog keeb kwm ces kuv yeej ntshai muaj lus xaiv na. Xav yog li ntawd ces kuv tsis kam qhia lawv cov npe li, kuv tsis zoo lwm tus nyiam qhia kiag tias tus no hu li no, tus hu li no na. Kuv twb paub peb Hmoob lub siab tas ne. Nej tsis paub tias kuv zam tej teeb meem no npaum li cas ces kuv tseem raug teeb meem loj npaum li ntawd ho. Kuv tsis paub tias lwm leej lwm tus mas nyiam tham nyiam qhia ub qhia no tab sis kav liam lawv hais lawv tab sis kuv tsis kam qhia na, hais rau nej xwb. Es kom nej nkag siab kuv thiab. Kuv muaj ib tug sau ntawv rau kuv tias yog koj tsis kam qhia mas koj dag xwb. Kuv tias, kuv xav kom koj ntseeg li koj, koj thiaj tsis mob siab. Ho yog koj ntseeg tias zaj dab neeg no muaj tiag no ces cas koj ntshav siab siab li. Es koj txhob ntseeg, es koj tias yog dag xwb no koj thiaj tsis mob siab. Alright. Kuv tus phooj ywg nws hais rau kuv tias nws txiv yog ib tug neeg cav cav txog lub khoom no na. Mas nws tham rau kuv tsis ntev no, nws tsis ntev no mas nws tham rau kuv tias nws tau tso lub ntiaj teb tseg tsis ntev no na, zoo li yog 2017 18 ntawd sub. Nws hais tias neeg cav cav nws txiv hais txog qhov khoom no na, mas nws tsis paub tias nws txiv puas khoom li ntawd tiag. Nws kuj tsis ntseeg thiab no, tab sis nws tsis paub qhov tseeb. Tab sis nws txiv qhia rau nws tias qhov uas teb chaws ntshai nws txiv es hais tias nws txiv khoom es teb chaws cia li ntshai nws txiv no ces yog nws txiv yog ib tug nais loib thiab no. Nws txiv yog ib tug nais loib, nws txiv xav ua kom cov tub rog ntawd ntshai nws, ces kom lawv cav kom nws lub npe nrov kom neeg ntshai nws no ces nws txiv yog ib tug nais loib muaj ib rab yaj phom 38 no na. Ces nws muab cov mos txwv 38 no rau lub mas nws muab coj mus tsaws ib tav su rau hauv lauj kaub no, hau dej laus lawm txhab dej rau, tsaws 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 li ob peb xuab moos tas. Ces muab cov mos txwv coj los ces muab hlab dej txias kom txias ces rov qab muab ntsaws rau rab yaj phom, ces coj mus nyem no na. Nyem no nplij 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 no kom rau lub no kom nkaug kej tag nrho no. Nws nej no ntias tsis nrov lawm na. Rov qab rov mus ua ib tsheb ib zaug, rov qab muab ntsaws rau, rov qab nyem ob lwm peb lwm, tsis nrov lauj no ces nws nej no. Nyob ntawm Nau Nab ces nws txhob txwm hem li ntawd kom cov thab ham ntshai es kom nws nrov no. Ua txoj nrov lawv sib ceg ces nws npau taws ces nej xav sim kuv sim me. Kuv tus no Nyab Laj twb tua tsis tau kuv na es yuav mus hais nej cov ko yuav tua kuv na. Rho hlo nws rab yaj phom 38 twb nkaus nws qe ntsej no nyem nplij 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 nyem rau teg tsis nrov. Ces nws muab rab yaj phom lub log ntawd nyem lub log tawm plaws tuaj, nws muab cov mus txwv ncho kiag tes tes no, coj mus kuaj. Cov thab ham mas plhu puas tas no lauj. Muaj ib tug txais tau cov mus txwv coj mus saib no, niam rau lub no nkaug kej tag nrho, muab cev rau tus tod saib tus tod muab ntsia los nkaug tag nrho tsis nrov li. Lawv saib tas pab thab ham no ces lawv cia li ntshai, yog twb hnub no lawm ces lawv nyoos. Ces cav ces nws cia li nrov txij hnub ntawd los no los mas. Kuv twb hais nej li cov ntse dag cov ruam no ne. Tus no nais phoo Pov los ntshai nws thiab no. Rau qhov neeg cav cav ces nais phoo Pov yeej paub nws no. Zaj ntawm no no ces yog ib tug kwv tij Hmoob Ham piav rau kuv los. Yog piav txog tus uas khoom khoom no ntag tiag. Muaj ib zaug yog thaum lawv ua rog nyob rau tom tiaj Rhawv Zeb tod no na, ces hnub ntawd nais phoo Pov mus txog tom qhaib na, ces nws hais rau nais phoo Pov tias yawg hlob, tuaj ntev heev lawm, xav mus tsev mus saib poj niam me nyuam, peb mog mam rov qab tuaj no ces nais phoo Pov tsis pub na. Nais phoo Pov tias, Hu, teb chaws tseem kub ntxhov heev, koj mus tsis tau, nyob twj ywm qhov no, lwm hnub mam keb qhais rau koj mus tsev peb mog. Ces nws ev rawv lub hnab nws nraub qaum thiab nws txib nws rab yaj phom ntawm duav no. Ces nais phoo Pov tsis pub nws nce nyoob hoom ces nais phoo Pov ces nce hlo nyoob hoom nrog rau nais phoo Pov ob tug nyuag kav dawm kauj thiab ces lawv nce hlo nyoob hoom kuv tes ces lub qhov rooj cuab lug li no no. Ces lub nyoob hoom kuv tes nqaj hlo rau saud no. Ces nws chim siab ces nws rho hlo nws rab yaj phom los tua rau saum ntuj no, tsis yog tua lub nyoob hoom no. Ces coj los tua no, phaab phaab phaab. Koj nyob hauv nyoob hoom mas tsis hnov rab phom nrov, tsis nais phoo Pov pom rab ntsis phom ncho nyov ncho nyov na. Ces nais phoo paub tias cov tom no tua phom lawm ntag no ces nais phoo Pov xaj ces lub nyoob hoom rov qab nias kiag los tsaws kiag. Ces nais phoo Pov tawm plaws los ces nais phoo rho yaj phom, Koj tus ntsej muag no koj tawv diam yog koj tuag hnub no. Ces nws hais li no rau nais phoo Pov no, Yawg hlob, koj yuav tua kuv los tau mas na, tab sis koj tua kom tuag. Koj tua kuv ces tua kom tuag na. Yog koj tua kuv tus tsis tuag ces yog kuv zeeg yuav tua koj lawm. Nais phoo Pov ntshai. Lawv yeej cav cav nws, nais phoo Pov yeej paub nws. Nws twb ib tug nais rog ne. Ces nais phoo hais no rau nws, Kuv saib nco poj niam dhau ces mus ne. Ces nws cia li ev hnab ces nce nce hlo nyoob hoom nrog nais phoo Pov los Looj Ceeb lawm no ne. Txoj kev uas pov khoom ces nej tsis muaj tswv yim ces nej tsis khoom li os. Yog nej xav kom nej nrov ces nej ua li yawg no xwb ces nrov xwb los mas. Es kuv thiaj muab zaj no tham rau peb tias kuv tus phooj ywg nws qhia nws txog ntawm nws txiv rau kuv los. Nws tias teb chaws cav cav mas tsis paub tias puas khoom li teb chaws cav tab sis raws li kuv txiv qhia kuv mas yog li ntawd. Nej lub no tseem tsis tau lig os. Yog nej xav npaum ib qho saus los tau mas. Muab cov mos txwv 30 yaj phom no hau tsawv kom lo peb lub kaub dej ces nqa cov mos xab dees tom tshav pob tau mas. Tab sis yus looj loog tsis duav txhob lam sim na. Ib ntsis koj twb muab tsaws ntev ntev koj twb muab nyem nyem tsis nrov lawm thiab os. Tab sis koj coj mus saus rau lawv saib na cia li lam nrov na. Luag tej tau luag ua tau no tej zaum luag lub looj loog duav na. Ntuj yeej foom koob hmoov kom luag ua li ntawd na es luag thiaj nrov na. Ces kuv xav tias nej mloog zaj no tas tej zaum nej yuav kawm tau yam puav tias, ub, yog li no Hmoob cov pov khoom ntshe tsis muaj tiag. Lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam ua tau li ntawd. Los mus rau cov uas txawj tso dab tom neeg no los tsis muaj li hos. Alright. Es kuv xav tias tiam no twb vam vam meej, tiam no yog tiam vam meej lawm na. Es kuv xav kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsis nyob sab ntuj twg, peb pauv peb lub neej los mus caum lub ntiaj teb txoj kev vam meej. Es txawm peb laus peb ruam lawm los kom peb tej me tub me nyuam txawj ntse nrog mab nrog suav, kom tom ntej no mus peb xuab xuab npaum li cas los peb ua tau lub nyuag xov tooj no thiab. Peb ua tau cov nyuag mos txwv es tua phom plab no na. Nej twb tias rab phom Hmoob no yog Hmoob ua no ne. Hmoob yog thawj thawj tus Hmoob ua tau rab phom Hmoob no, mab suav nyiam copy ntawm Hmoob mus ua xwb no ne. Ua cas tam sim no Hmoob twb ua tus xub ua rab phom, tab sis cas luag ntiaj teb ua tau cov phom plab tua nrov cuag quav me dhau xwb mas. Ua cas Hmoob rab tsis yog rab qub lawm? Los nej tseem ntseeg tias Hmoob yog tus xub ua thiab? Kuv yeej tsis thuam Hmoob os, kuv xav kom Hmoob yog tus xub ua ntag. Zaj no kuv twb tham ib zaug rau hauv ib tshooj YouTube lawm ne. Kuv tig los nug Hmoob tias yog li ntawd Hmoob yog tus xub ua tau rab phom ntawd no, Hmoob mus muab hlo qhov twg los no na? Hmoob twb teb tsis tau kuv ne. Tam sim no kuv nug ib co niam ib co txiv tias peb Hmoob yog tus xub ua rab phom ntawd, yog li peb mus muab hlo qhov twg los ua? Cov Hmoob laus twb tsis paub txog tias yog li hlau nyob qhov twg ne. Ces peb twb tsis paub tias xyov hlau peb muab qhov twg los, ces yog li ces rab phom no tsis yog Hmoob ua. Ok, luag cov teb chaws vam meej, luag cov teb chaws txawj ntse los luag xub ua tau lawm na. Ces Hmoob mus pom ces nws npev xim xwb ne, tua quav ciaj xwb ces Hmoob ua tau ne. Thaum kuv tham zaj no ces tias Hmoob yog tus xub ua tau rab phom, Hmoob ces mus noog Yawm Saub mas Yawm Saub mam qhia Hmoob ua cov tshuaj phom. Tab sis muaj ib tug kwv tij sau ntawv tuaj rau kuv tias cov tshuaj los tsis yog Hmoob ua thiab, yog Hmoob mus kawm ntawm Suav los ua thiab xwb. Tej yam no kuv xav kom peb ntseeg lub ntiaj teb no cov neeg ntiaj teb ua xwb na. Es cov niam cov txiv nej mloog tas nej txhob ntshav siab na. Kuv tsuas yog tham pem rau peb sawv daws ua kev kawm kev xav xwb os. Es koj yuav nyiam xav li cas, koj nyiam ntseeg li cas nyob ntawm koj. Koj xav li cas los koj sau ntawv tuaj teb kuv tias kuv txoj kev xav mas yog li no na. Koj tsis ntseeg los kuv ntseeg no los it's ok, koj txoj kev ntseeg. Ho yog tias koj xav li kuv xav los koj tias kwv tij kuv xav li koj xav thiab no, haj yam zoo xwb. Yog muab hais los ces kuv survey seb peb cov Hmoob no puas muaj cov uas nim no ntse, txawj ntse lawm na. Ho yog peb tseem xav tias muaj li ntawd thiab no ces peb tseem poob qab deb, cov yawg suav deb. Twb tsis hais peb yuav pom Hmoob vam meej os, peb cov me tub me nyuam kiag los twb tseem tsis pom qees na. Rau qhov peb cob peb tej me tub me nyuam lawm ces lawv cia li ntseeg li peb ntseeg thiab lawm. Ces lawv cia li ntseeg tias Hmoob txawj tso dab thiab. Ua li ntawd na, nej sawv daws ntshav txhob siab thiab, kuv zoo siab hnub no nej los koom mloog zaj no kuv tham lus tham pem ua si rau peb tauv pem kom peb txhob laj nyob xwb na. Es nej leej twg yog xub xub thawj zaug los no kuv tham pem no ces pab subscribe thiab nyem lub tswb rau, kuv muaj zaj tsheb nej thiaj hnov. Nej caum kuv tshooj no no mas kuv xav mus tshawb tej yam coj los tham es kom peb Hmoob mloog tas muaj kev kawm thiab no. Tej zaj mas kuv tham muaj khuam maim nyob rau hauv, yog nej txawj mloog mas nws muaj ib lub ntsiab lus hu nej kawm tau yam puav thiab na. Ho yog nej tsis txawj mloog ces zoo li tshuab raj twm pob ntseg nej mloog ua kev lom zem xwb. Tej zaj kuv tham no ces ua kev kawm rau peb cov niam cov txiv sawv daws ntag os. Ua li ntawd na, nag hmo yog kuv tham ib zaj txog zaj uas hais tias cov tub rog commando mus dhia kaus rau tom uas Xoom Hav Mus Kheej na. Muaj ib tug kwv tij koj nyob Colorado sub no raws li koj sau ntawv rau kuv, koj tias thaum ub twb muaj ib tug neeg hnov tham zaj no. Zaj no kuv twb thaum uas cov tham conference thiab kuv twb muab rau lawv tham hauv conference lawm thiab os. Yog koj hnov na, hauv YouTube los kuv twb muab rau neeg tham ob zaug thiab sub os. Tos kuv tias kuv tsis hnov leej twg tham li no mas hauv conference mas kuv muab ib zaug los ob zaug rau conference na. Hauv YouTube los kuv muab rau ob tug tham lawm thiab na. Ces yog koj hnov no ces tej uas yog cov thaum kuv muab rau lawv tham thiab. Yeej tsis muaj leej twg paub txog lub no tiag tiag na. Tam sim no peb Hmoob puas paub tias peb muaj ib tug Hmoob es ya lub nyoob hoom tsaus ntuj es tuaj mus muab khauj nyob rau sab Nplog teb na? Hmoob yeej tsis paub txog tus no li thiab na. tsis muaj neeg paub os. Tus no raws li nws hais rau kuv mas yog nws tuaj ntawm laj thab mas Nplog lub xub ntiag tuaj xwb no. Tsis yog nais phoo Pov xa nws mus no. Ces yog li ntawd ces Hmoob Phaj Xoom thab muaj leej twg paub nws no. Nws ya ua dos tuaj mus no na. Lub nyoob hoom ntawd mas lawv ya tuaj mus mo ntuj mas yog lawv tuaj mus muab khauj nkaus nkaus xwb no na. Nws ya siab saud ces lawv yog cov uas tuaj mus khwb pob ntseg no lawv mloog seb puas txais tau cov khauj uas Nyab Laj cov khauj hauv ntiaj teb no. Es Hmoob muaj ib tug ntawd ho tseem nyob na. Kuv mam li tiv tauj thaum kuv ib tug phooj ywg uas nws tham tshooj YouTube uas Hmoob Wisdom na na. Kuv qhia rau nws, nws kom kuv nrhiav rau nws no, tab sis tom qab no nws hais rau kuv tias nws twb nrhiav laib lawm. Cov no mas lawv tsis tshua khav pem ne. Ces cov nav npis Hmoob, cov nav npis tsis Hmoob los tej nom tej tswv los twb tsis paub txog nws li. Hmoob muaj ib tug li ntawd na. Ces kuv mam nrhiav nws no, qhov nws tus kwv tij nyob ntawm no. Kuv noog tau xov tooj kuv mam hu mus nrog nws tham, yog nws kam no ces kuv mam muab nws zaj rau tham rau nej mloog na. Ua, tus no yog ib tug nav xwj saum nyoob hoom, lawv ya mo ntuj nkaus xwb no na. Ya ib mos ib mos ib mos no lauj. Lawv muaj ob lub ya no na. Lub no tuaj mus ya li 6 xuab moos los yog 5 xuab moos roj tas rov qab mus tsaws ces tauj kiag ib lub ces rov loo tuaj lawm. Yuj puag saum ntuj ntsuab xwb no lauj. Lawv tuaj mus muab khauj noog seb puas hnov Nyab Laj ua tib tib tas tas los noog li cas ces lawv muab cov khauj no ces lawv mam coj mus pe ua lus txhais, ua lus Meskas puas lus Thaib puas li cas pe kom lawv paub no na. Hmoob muaj ib tug li no lawm. Kuv ntseeg tias cov niam cov txiv coob tsis paub tias ntshe Hmoob muaj ib tug li no thiab no. Tus no mas tos zoo li nws hais rau kuv mas tos cov thaj ham Phaj Xoom tsis paub nws no mas, yog kuv tsis yuam kev no ces nws li tsis yog tuaj ntawm nais phoo Vaj Pov lub xub ntiag na. Laj thab npas Nplog, nws tuaj ntawm laj thab npas Nplog lub xub ntiag xwb no, yog kuv tsis yuam kev na. Tus no ib tug daas thiab ho tab sis tsis muaj neeg paub nws ces nws thiaj tsis daas os. Yog muaj neeg paub nws ces npaum nkaus nav npe cov tsav nyob hoom cov 28 thiab los mas. Tsis muaj kwv muaj tij thiab yus ho tsis yog cov neeg uas muaj keeb kwm yog nom yog tswv thiab ces koj txawm yuav nyiam mus ya nyob hoom li ntawd los tsis muaj neeg lav paub yus ne. Es ua tsaug rau qhov nej los koom mloog zaj no na. Nej tiv tas kuv, kuv nrhiav tus no yog tau no ces kuv mam li coj zaj uas nws yog tus ntawd tuaj tham rau nej mloog na. Li ntawd na, zoo siab nej los koom mloog zaj no. Peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Sawv daws nyob zoo.